Kau. Nah, kau kata polisi ni kau, eh. Kau kena kau, eh. Kau. Kau kan yang ngambil HP-nya tadi. Iya. Mana tunjuk HP-nya? Ya Allah. Mang, lepas ke bae, Mang, lepas ke bae. Oi, dah kau. Iya, kau sampai juga di sini. Dak pacak, dak pacak. Kau dak belari dah aku ni. Maling. Mal, kau mata kau apa? Ngelem kau, ngelem dia ni. Minta ya, minta. Ayo, TV. Mabuk, dosa. Memang lepas ke bae. Kau lepas, lepas, lepas ke bae, Mang. Bawa, bawa, bawa. Bawa, bawa, bawa. Polsek Layung ni. Ini. Siang, Pak. Ada orang lapor, Pak. Jambret, Pak. Ini, Pak, Pak. Jambret apa? Dia ni nak jambret, Pak. HP aku nah, Pak. Ambeknyo, Pak. Lah dibalik, Pak. Lah dibalik, Pak. Kenapa, Pak? Lanjut, lanjut lah, Pak. Siapa korbannya, siapa korbannya? Aku, Pak. Korbannya, Pak. HP aku nah, Pak. Mahal, Pak, beli HP ni, Pak. Mana ada di Palembang sini. Ai, kau. Buat laporan dulu, ya. Lah dibalik ke, Bi? Ai, tapi kau tadi kau pegang tadi. Oh, nanti ini sudah di kantor polsek, kita terima pengaduannya. Ibu duduk sini. Saksi banyak, saksi banyak. Ya, duduk sini. Jangan, Maria lah, bawa di sini, Maria. Jadi kita terima dulu laporan Ibu sesuai dengan pengaduannya. Iya, Pak, siap, Pak. Ibu, jadi Ibu tunggu di sini, laporan Ibu akan diterima di sini. Iya. Jadi untuk tersangka akan kita amankan di dalam untuk dilakukan penyidikan lebih lanjut. Oh, penjara kau, Pak. Penjara kau, Pak. Dalam lah. Mati, Pak. Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Awas kau. Gila, ini dah. Lanjut kau. Oh, kau. Oh, Pak. Oh. Hei. Hei. Ni melawan kau ni. Oh, tidak, Pak. Iya. Ngapo kau maling? Sengaja, Pak. Jadi kau inilah yang galak maling di Pasar Inderlayo ini. Hah? Tidak, Pak. Idak, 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 idak. Kau inilah pelaku-pelaku yang selama ini banyak laporan masyarakat ini. Baru sekali inilah, Pak. Siapa nama kau? Miko. Namo lah bagus, gawe kau mak ini maling nyopet kan? Punya ibu tadi kau ambek? Yang mana? Yang mano, yang mano? Iya, Pak. Kau tahu-tahu? Iya, iya, iya. Coba cak mano ceritonyo? Jadi cak ini, Pak. Nah. Aku ni kan bejalan. Nah. Betanyo dengan wong. Cuma wong ni cak cuek galo. Ngapo? Aku nak nyari polsek. Ke polsek ini, sengaja ke polsek ini? Heeh. Betanyo ngapo dengan wong? Betanyo di mano polsek. Dak katek yang tahu. Buntu akal aku. Jadi? Wong cuek galo. Makonyo aku ngambil HP tadi. Nah, ngapo tujuan kau nak ke polsek tadi sebelum kau ngawe maling ini? Iyo, Pak. Aku ni nak buat surat kelakuan baik. Nak begawe di pabrik. Makonyo, Pak, aku nak ke polsek sini. Surat kelakuan baik? Iya. Nah, ngapo kau maling? Ngambil HP tadi biar diantar ke wong ke polsek. Uff. Alat buyan kau ini. Tetap bae itu namonyo maling 362. Eh, kau ini. Eh, siap. Izin, Komandan. Ya. Ini TSK kita, Komandan. 362 di Pasar Inderlaya, Komandan. Proses aja lanjut, karena udah sering meresahkan di wilayah kita. Siap, Komandan. SKCK aku cak mano, Pak? Tebuang kau. SKCK, SKCK. Tebuang.